Hello everyone, pini ta puthot online pen ke-order ahormu nangle-etlo. Pi ahormu lo putangte pini abangke hala kong-er aphan hedi bathtub ke-order pi, lang panglo lo pulote siksak o titi mati di, alang bihek lang mati. Lasi online along pen bathtub order pilo apo abang. Non ke apo ke duty dam-etlo, alang 14 days aphi si vangpo mati di, la bathtub ke alang duty dam dengko si order kangle he, ne abang lang pilo, alangphan paklang le, labang le order noi pulo, ke alang labangsi order pi kanglo, nangkele keprap so kali, nangle dappiklo la. Laso bathtub thala je ason mo rong kedam, banani kedam tame gari arlo thapon thotpo lo aphan le la joike aphan lo, folding me mati lata, folding pon chekchekpo, dupon chekchekpo, la carton along thapon thotpo, anke lason nahok le dam oi rong kedam sitame dak lang kepanglo dam ejoi aphan le he. Bathtub ke-order nangkok ke alang eno ne bihek lang mati di, lang kepanglo siksak hoi titi alangphan mo chonphit na pu lason lang, lason chon kiplo chadak hoi titi mati lang kepanglo laso aphan le he. Ke labang ke kuson lo, ladak pa-i ponpo, pa-i pensi lang panglo nangpo he.